Alfred de Musset, Souvenir. J'espérais bien pleurer, mais je croyais souffrir en osant te revoir, place à jamais sacrée. Oh, la plus chère tombe, et la plus ignorée où dorme un souvenir. Que redoutiez-vous donc de cette solitude, et pourquoi, mes amis, me preniez-vous la main, alors qu'une si douce et si vieille habitude me montrait ce chemin? Les voilà ces coteaux, ces bruyères fleuries, et ces pas argentins sur le sable muet, ces sentiers amoureux remplis de causeries, où sombre âme enlaçait. Les voilà ces sapins à la sombre verdure, cette gorge profonde au nonchalant détour, ces sauvages amis dont l'antique murmure a bercé mes beaux jours. Les voilà ces buissons où toute ma jeunesse, comme un essaim d'oiseaux, chante au bruit de mes pas. Lieu charmant, beau désert où passa ma maîtresse. Ne m'attendiez-vous pas? Ah, laissez-les couler. Elles me sont bien chères ces larmes que soulève un cœur encore blessé. Ne les essuyez pas. Laissez sur mes paupières ce voile du passé. Je ne viens point jeter un regret inutile dans l'écho de ces bois témoins de mon bonheur. Fière est cette forêt dans sa beauté tranquille, et fier aussi mon cœur. Que celui-là se livre à des plaintes amères qui s'agenouille et prie au tombeau d'un ami. Tout respire en ces lieux. Les fleurs des cimetières ne poussent point ici. Voyez, la lune monte à travers ces ombrages. Ton regard tremble encore, belle reine des nuits. Mais du sombre horizon déjà tu te dégages et tu t'épanouis. Ainsi de cette terre humide encore de pluie, sortent sous tes rayons tous les parfums du jour, aussi calme, aussi pur, de mon âme attendrie, sort mon ancien amour. Que sont-ils devenus les chagrins de ma vie? Tout ce qui m'a fait vieux est bien loin maintenant. Et rien qu'en regardant cette vallée amie, je redeviens enfant. Ô puissance du temps, ô légères années, vous emportez nos pleurs, nos cris et nos regrets, mais la pitié vous prend, et sur nos fleurs fanées, vous ne marchez jamais. Tout mon cœur te bénit, bonté consolatrice. Je n'aurais jamais cru que l'on pût en souffrir d'une telle blessure, et que sa cicatrice fût si douce à sentir. Loin de moi les vains mots, les frivoles pensées, les vulgaires douleurs linceul accoutumées, que viennent étaler sur leurs amours passés ceux qui n'ont point aimé. Dante, pourquoi dis-tu qu'il n'est pire misère qu'un souvenir heureux
dans les jours de douleur. Quel chagrin t'a dicté cette parole amère, cette offense au malheur? En est-il donc moins vrai que la lumière existe? Et faut-il l'oublier du moment qu'il fait nuit? Est-ce bien toi, grande âme immortellement triste? Est-ce toi qui l'as dit? Non, par ce pur flambeau dont la splendeur m'éclaire, ce blasphème vanté ne vient pas de ton cœur. Un souvenir heureux est peut-être sur terre plus vrai que le bonheur. Et quoi, l'infortuné qui trouve une étincelle dans la cendre brûlante où dorment ses ennuis, qui saisit cette flamme et qui fixe sur elle ses regards éblouis, dans ce passé perdu, quand son âme se noie sur ce miroir brisé, lorsqu'il rêve en pleurant, tu lui dis qu'il se trompe et que sa faible joie n'est qu'un affreux tourment? Et c'est à ta Françoise, à ton ange de gloire, que tu pouvais donner ces mots à prononcer, elle qui s'interrompt pour conter son histoire d'un éternel baiser. Qu'est-ce donc, juste Dieu, que la pensée humaine, et qui pourra jamais aimer la vérité s'il n'est joie ou douleur si juste et si certaine dont quelqu'un n'ait douté? Comment vivez-vous donc, étrange créature? Vous riez, vous chantez, vous marchez à grands pas, le ciel et sa beauté, le monde et ses souillures ne vous dérangent pas. Mais lorsque par hasard le destin vous ramène vers quelque monument d'un amour oublié, ce caillou vous arrête, et cela vous fait peine qu'il vous heurte le pied. Et vous criez alors que la vie est un songe, vous vous tordez les bras comme en vous réveillant, et vous trouvez fâcheux qu'un si joyeux mensonge ne dure qu'un instant. Malheureux, cet instant où votre âme engourdie a secoué les fers qu'elle traîne ici-bas, ce fugitif instant fut toute votre vie. Ne le regrettez pas. Regrettez la torpeur qui vous cloue à terre, vos agitations dans la fange et le sang, vos nuits sans espérance et vos jours sans lumière, c'est là qu'est le néant. Mais que vous revient-il de vos froides doctrines? Que demandent au ciel ces regrets inconstants que vous allez semant sur vos propres ruines à chaque pas du temps? Oui, sans doute, tout meurt. Ce monde est un grand rêve, et le peu de bonheur qui nous vient en chemin, nous n'avons pas plutôt ce roseau dans la main que le vent nous l'enlève. Oui, les premiers baisers, oui, les premiers serments que deux êtres mortels échangèrent sur terre, ce fut au pied d'un arbre effeuillé par les vents, sur un roc en poussière. Ils prirent à témoin de leur joie éphémère un ciel toujours voilé qui change à tout moment, et des astres sans nom que leur propre lumière dévore incessamment. Tout mourait autour d'eux, l'oiseau dans le feuillage, la fleur entre leurs mains, l'insecte sous leurs pieds, la source desséchée où vacillait l'image de leurs traits oubliés. Et surtout ces débris, joignant leurs mains d'argile, étourdis les éclairs d'un instant de plaisir, ils croyaient échapper à cet être immobile qui regarde mourir. Insensé, dit le sage. Heureux, dit le poète. Et quels tristes amours as-tu donc dans le cœur, si le bruit du torrent te trouble et t'inquiète, si le vent te fait peur?
J'ai vu sous le soleil tomber bien d'autres choses que les feuilles des bois et l'écume des eaux. Bien d'autres s'en aller que le parfum des roses et le chant des oiseaux. Mes yeux ont contemplé des objets plus funèbres que Juliette morte au fond de son tombeau, plus affreux que le toast à l'ange des ténèbres porté par Roméo. J'ai vu ma seule amie, à jamais la plus chère, devenue elle-même sépulcre blanchi, une tombe vivante où flottait la poussière de notre mort chérie, de notre pauvre amour, que dans la nuit profonde nous avions sur nos cœurs si doucement bercé. C'était plus qu'une vie, hélas, c'était un monde qui s'était effacé. Oui, jeune et belle encore, plus belle, osait-on dire. Je l'ai vue, et ses yeux brillaient comme autrefois. Ses lèvres s'entr'ouvraient, et c'était un sourire, et c'était une voix. Mais non plus cette voix, non plus ce doux langage. Ses regards adorés dans les miens confondus. Mon cœur encore plein d'elle errait sur son visage et ne la trouvait plus. Et pourtant, j'aurais pu marcher alors vers elle, entouré de mes bras ce sein vide et glacé, et j'aurais pu crier « Qu'as-tu fait, infidèle? Qu'as-tu fait du passé ?» Mais non, il me semblait qu'une femme inconnue avait pris par hasard cette voix et ses yeux, et je laissais passer cette froide statue en regardant les cieux. Eh bien, ce fut sans doute une horrible misère que ce riant adieu d'un être inanimé. Eh bien, qu'importe encore aux natures, ou ma mère, en ai-je moins aimé? La foudre maintenant peut tomber sur ma tête. Jamais ce souvenir ne peut m'être arraché. Comme le matelot brisé par la tempête, je m'y tiens attaché. Je ne veux rien savoir, ni si les champs fleurissent, ni ce qu'il adviendra du simulacre humain, ni si ces vastes cieux éclaireront demain ce qu'ils ensevelissent. Je me dis seulement, à cette heure, en ce lieu, un jour, je fus aimé. J'aimais. Elle était belle. J'enfouis ce trésor dans mon âme immortelle. Et je l'emporte à Dieu.